ni Apo Jesus isuti kay bagan nga gayam, mangagas, kay bagan a doktor, isot mangi lasat kada tayo kada iti anyaman nga bagyo iti biyag, iti layos, panagpisin, panagputputan, isot kirad tayo iti amin nga panagay. Nadungo a Jesus ko. Dahil ito'y kakapsat ti mensahe, ngakat ko nga idanon man kada kayo ita na gundawan. Siap kumatias palmu